Nɛy ti ŋuan kɛ kui̱ religion kä kiɛ kɛ kui̱ ŋäthkä. La kɛn a thiec jɛ ɛŋu ŋäth mɔ. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ cop kä Gatluak. Jɛn i̱ ci Kuoth i̱ cɛ di thi̱n. Ala mi ŋo̱rä bä la̱r yɛ kɛ nhiam. Number one. Ala ɛn cä withdraw completely kä conflict min te kɛ Kuoth Bible kä kɛnɛ Satan Bible kä. After I found out that I involved myself in a conflict that I was not part of it. Min cä guic kɛɛliw ɛn conflict dan in te rɛy Bible kä tok cä kɛ wa. Kiɛ tɛr in te kam Cɛytan kɛnɛ Kuoth. Te mi cä dɔɔr thi̱n. Number one, na nyienkɛ gua̱a̱th mi thil ram ŋäcɛ wa cikɛ gua̱c nhial in thɔŋ mi gua̱a̱th mi thil ram ŋäcɛ. Cukɛ lo̱k näk, cukɛ ni lo̱k näk kärɔ nhial gua̱a̱th mi cu ram kɛl, cu ram mɛ yuɔr piny. Gua̱a̱th mi ŋäcɛ jɛ yuɔr jɛ gua̱a̱th mi thil ram thi̱n. Cu lɔ ben kɔɔr kɛ jiath. Cu raan mi jiök jiath ɛmɛ cu nyɔt cɛ lath ɛn guam. Cuɛ lo̱c jɔk kiɛ tëë thi̱n kɛ wa Kuoth ɛ wa omnipresent ɛn gua̱th tëë thi̱n. Ci ram mi ca yuɔr piny ɛ ka̱n nɛk cuɛ ben jɛ raan mi jiök jiath ɛmɛ. Ɛ jiath mi gɔaa camɛ. Wi̱i̱du rɔɔdu lɛp. Mëë ci raan jiath cam ci wi̱i̱du rɔɔdu lɛp ila thuɔ̱k. Ci ram mi ci raan jiök cu jiath cam jɛ ben ci raan mi jiök i̱ ŋu ci jiath cam. Kä tëë thi̱n gua̱a̱th in cam raan jiath thi̱n. Cuɛ gaak kɛ raan cuɛ raan juɛ raar i̱ kap. Cuɛ ram in cua lɔ ɣɔm raan kä cikɛ nyieny ni nhial cuɛ nyɔk ɛ pɛl. Cu raan wä. Mi ci duer wä dit ci na wä ŋuan ɛ wa ci duer ci dit ci na ci ram mi dan i̱ yur raan piny ila Kuoth Bible kä. Cɛ decide wä bɛ na näk. Kɛ wä ci duer ci dit. Cɛ na näk. Yuɔkɛ näk ɛn diaal gaat. Mɛni mɛn ti ruetni ti ti ji̱diɛn kɛ gaat mɛni nɛy tin kɔ̱kiɛn diaal. Cuɛ pɛl gɔl wut kɛ kɛl. Cuɛ ram mi dan i̱ cikɛ gua̱c bɔ cuɛ nyɔk pɛl kɛn ɛ näk. All in all mi ci wä guiy jɛ ɛn story nɔmɔ. Mi ka thi̱n ɛ puc kɛn ti ti̱ni da̱rä wä tɔ̱ ɛn Kuoth Bible kä nɔmɔ. Kɛnɛ Cɛytan Bible kä nɔmɔ. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti lɛt kɛɛl kɛ ɣöö kɛn päl kärɔ ku kɛ lɛ näk ni ji̱ kɔaräkiɛn. Mi ci Cɛytan mi ci support ci ku kɔr Cɛytan bi Kuoth näk ci ŋäc ɛn a näk ɛ pi̱w. Kä ca Adam juɔc raar i̱ kak. Kä cɛ Sodom cuɛ waŋ kɛɛliw cuɛ Cɛytan pɛl. Ɛn täämɛ cɛ gua̱a̱th mac mi bɛ na yuɔr piny ci thi̱n cɛ lat. I̱ cɛ Cɛytan näk. Nɛ tɔ̱ kɛn i̱ ti kɛn i̱ ti tin da̱r rɔ tɔ̱ mi they really exist. Ŋa̱rä kɛn kɛ yiey nath. Kɛ ɣöö ci kärɔ dee pɛl ci kärɔ näk ku kɛl näk nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ cä guic ɛ jiök tokä kɛ thok nuɔɔrä. Thilɛ mi ti thi̱n. Cɛ guic inɔ a jɛn ŋa̱thä min guic ɛ wun ɛnɛ. Thilɛ mi thuɔ̱k mi te rɛy Baibol kä nɔmɔ. Cɛn yɛ dee jiök i̱ raan cu luak Kuɔth cäŋ ɛmɛ te time bä dee wä luak Kuɔth kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ number one min dee wä luak Kuɔth kɛ jɛ kiɛ la nɔ wä luak Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ Kuɔthni. Ŋa̱cɛ jɛ Kuoth ca jek rɛy luak Kuɔth. Kuoth te everywhere. Ni ti la wä luak Kuɔth ci ɣöö wä kɛn go̱r Kuoth, Kuoth ja rɛy luak Kuɔth. Ɣöö wa ciɛ Richard. Ci ji̱n ɛ cäŋ ci ji̱n Christian di wä luak Kuɔth. Ruac ni ti la ruac Kuɔth tëëkɛ mi la jek rɛy cär kä raan mi gɔaa mi dee i̱ te duɔ̱ɔ̱p gɔaa kɛ jɛ. Ci ɛn cäŋ dee wä luak Kuɔth ci ɣöö wa luak Kuɔth tëë Kuoth mi ca wä jek mi wathɛ. Ɣöö wa ka̱n ni knowledge kä ram min ŋi̱i̱c. Kiɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ tëëkdu kɛ wi̱i̱ ran ɛ filter. Mi tëë mi guici ci rɔ lot bi woc mi guici gɔaa bi ka̱n. Jɛn ta̱a̱ tɛk kɛ nɔmɔ. My belief ɛn ŋa̱c jɛ Kuoth jathin kɛ ciötdɛ. Kä Kuoth ta̱a̱ ni cual wä pal kɛ jɛ. Ciɛ jɔŋ gua̱a̱dɛ. Number one, Ala Kuoth kamdu yɛn ɛ jɛ thilɛ ram mi ro̱ŋ thi̱n. Guay cakɛ ji̱ thi̱n. Ram mi ro̱ŋ kamdu yɛn ɛ jɛ ɛn muɔɔr kɛn guur. Ɛ kɛn i̱ dee ro̱ŋ kamdu yɛn Kuoth, kamdu yɛn Kuoth kɛn universe mɛ. Thilɛ ram mi ro̱ŋ thi̱n. Ɛ thilɛ ram mi di ku lath kamdu yɛn Kuoth. I̱ bi communicate yɛn Kuoth through jɛ. Thilɛ jɛ apart from muɔɔr kɛn guur. Ko kɛ ram mi cak wä bi universe mɛ bi jɛ nɛn. Cɛ kɛ kam ji̱, cɛ ji̱ no̱o̱ŋ kɛ rɛydiɛn. Mɛn mi ku communicate bä mi ti mi ci ji̱ dhal directly ku communicate yɛn universe. Ɛn muɔɔr kɛn guur. Ŋäc kɔn in our culture. Ɛn guur mi cäŋ cɛ muc ni ji̱ juey mi dee ji̱ näk. La liaadu la ja läm rɔɔdɛ kä bɛ tuɔɔk bi puɔ̱nydu pual kä bi li̱w. Ɛ jɛn your pastor. Ɛ jɛn Kuothdu mi rɛwdɛ min di communicate kɛ jɛ through nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn muɔɔr kɛn guur. Thil ram mi dɔ̱ŋ mi ro̱ŋ thi̱n. Ɛ nyɔk ɛn pal ɛ pal kɛ Kuoth 24/7. Ɛ yuaŋ ɛn Kuoth ci pal Kuoth ɛmɛndan. Ko how do you relate it? Ca lar kä ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl ɛn ɣöö nɛnɛ cu ciöt Kuothdu ɛ ciöl baŋ. Ɛn ɛmɔ before Bible tëëkɛ kɔn bä. Ɛn ɛ gat lueek yɛ ko yɛn cua Kuoth ɛ ciöl baŋ. Tëëkɛ kɔn wal. Ɛn tämɛ nɛy ti ku wakä Kuoth kɛ ciöt Kuoth kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee like. Wakä kɛ jɔw mi di̱i̱t ciɛ Kuoth ɛ mi̱i̱ŋ. Ɛ ko ca kɔn rɔn tëëdi nɔ Bible. Ala min te kɔn thi̱n ci pal Kuoth ɛ yuaŋ. Kuoth cɛ rɔɔdɛ bar kɛ kɔn thilɛ jɛ kɛ Kuoth. Ca läŋ ci guur, thilɛ guur mi di tëk la läŋ ni jɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Muɔcɛ nɛmɛ te nɛmɛ nɛ thilɛ jɛ. Guur mi tëë mi tekɛ jɛ bɛ kam ji̱. Guur go̱o̱r bi rɔɔdu luɔ̱ŋ Kuoth ciɛ go̱o̱r laŋ jɛ ci ram mi liɛm kɛ. Ci lac ci ram mi tekɛ tëë lar di. Thilɛ pride. Kä cɛ go̱o̱r ba pal according to my own understanding. Kuoth go̱o̱r ni lɛni mi gɔaa. Kuoth is you. Kuoth is here. Kuoth is there. Ja ni everywhere. Mi pal kɔn ci kɔn pal Kuoth. Action. Kuoth go̱o̱r ni action. Mi lɛ di ni mi gɔaa thilɛ mi go̱o̱r di Kuoth thiec bɔkɛ jɛ. As long as mi gɔaa use ni wi̱du. Ci Kuoth thiec moc kɛ ŋäc ŋuani car dee kä mi jiɛk kɛnɛ mi gɔaa. Ci ɣöö i̱ bi wiɛni ni ciaŋ Kuoth nyuuth ni a duɔɔp Kuoth ti nɛmɛni no. Ciɛ jɛ ŋuatdɛ ji̱n duɔɔp nɛnɛ. Wäŋku kɛnɛ ŋi̱ethu lath kɛ thi̱n kɛ ŋu. Lath kɛ thi̱n kɛ ɣöö bi lɛt kɛ kɛ bi rɔɔdu rialikä kɛ kɛ. Kuoth bɛ kɔn wi̱cdɛ duundan ŋa̱r kɛ jɛ. Mɛndan ci Kuoth. Ala liŋ li̱th ni mëë cikɛ ben kä Africa. Ci kɛn ŋa̱c i̱ Africa ni kɛ kɛn i̱ tin ŋa̱th Kuoth kiɛ luth Kuoth kɛ gua̱a̱th. Kɛ ca Kuoth ciöl baŋ. Cäŋɛ ni pal a pal ni ti dit bä kä ci ni ciaŋ mi cɛ te mi ci tuɔɔk mi ci na cuäŋ. Ci pek de gua̱a̱ cual jɛ thi̱n latkɛ ti gɔw. Nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ja̱a̱l. Ŋi̱eckɛ gat köö bɛ ram mi di̱i̱t luɔth kä bɛ ram mi tɔt luɔth. Ŋi̱eckɛ gat köö cɛ duŋ ran bi kuany. Ɛ jɛn tëk in nɔmɔ. Cu mi nɛn yɛn ɛ wi̱i̱ kä mɛ gaat i̱ tiani wäär kɛnɛ cäŋ dɛr mɛndan ɛ yɔ̱ŋ. Ci pal Kuoth. Ban rɔ la̱r thuɔ̱k. Ci run a dhɛ yɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kä wä ca na confuse kɛ bok mi ca gɔ̱r ɛ ji̱kɛ. Kä wä bikɛ nɛy ti ŋäc Kuoth mi wän bi kɛn wi̱cdiɛn bi ŋa̱r ŋa̱r. Kä bi kɛn ɛ jak wä bikɛ rɔ kui̱c. Ɛn wä kɛ ŋa̱a̱ni bikɛ rɔ̱diɛn lɛ dee. Ɛ jɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Almost yɛn ɛmɔ la nɛn ɛn malɛ riak against nyiŋ luaak Kuɔth tin kɔn. Ti guic yɛn ɛ dɔŋ nɛ cɛ rom kɛnɛ min latdä. Ala ɣöö raan kärɔa bi wä rop rot thiec ɛn ɣöö wani Kuoth ɛŋu, Kuoth ɛŋa? Kuoth tëëkɛ ram mi lo̱ŋ kɛ ro̱ŋ kɛ dee explain kä ji̱ wee bini kä Europe ram ɛmɔ. Ɛ nyɔk Bible ci PDF mi pen nhial. Gɔrɔ naath. Cikɛ riɛt Kuɔth kɛ riɛt naath kɛ kui̱ Kuɔth.